Ne, ja nisam Andrija Milošević koji se der. Ali sam osoba koja će vam reći da li si i ti, da, baš ti, weeb. Nas IT detektiv. Čak i Novak Đoković postao weeb. Đoković, jesu li ti weeb? Ja sam Brt. Kako sam postao weeb i kako da ti znaš da li si weeb? Da bi imao samo preduslov da postaneš weeb, moraš da ispuniš par zahtjeva. Prvo, da si bar jednom odgledao anime. Drugo, da si bar jednom čitao mangu. I treće, da voliš Japan. Volim je, brate. I naravno četvrto, da si jebao Rasemu u pičku. Jebo Rasemu u pičku, ljudi! Ja sam slušao ustava sebo, ljudi! Ok, ovo i ne mora baš. Ako si ispunio ove tu zahtjeve, onda postoji velika šansa da si weeb. Samo da kažem da postoji razlika između weeba i weebua. Weeb, to je cool lik koji jednostavno voli anime i njihovu kulturu, a weebu vam je... ovo. Dap. Tako da, budite weeb. Sad ide druga tura. Imaš li waifu? Imaš li anime sliku na pozadini telefona? Da li si u nekoj anime Discord grupi? Posjeduješ li neku mangu ili anime figuricu? Ako si se bar pronašao u nekom pitanju, znači da si 100% weeb. Anime kultura se širi. Još malo pa će i džihadisti postati weebovi. Evo još jedna stvar koju mi weebovi radimo. Imate anime, brat je jebao sestru, brat je jebao dvije sestre, mali dječak od 3 godine je jebao ovu dudlaru, ovoj tu narastu sise kad se napije sperme. Wow, za nas weebove, ovo je svakodnevnica. Evo još jedna stvar. Kažem JoJo, da li mislite na JoJo's Bizarre Adventure ili na JoJo Sivu? Kad kažem Titan, da li mislite na Titane iz Auta ili neke druge Titane? Kad kažem Black Swordsman, da li mislite na Gaca ili ovog tu Skama? Ako ste mislili na ovoga ovdje retarda, onda sam razočaran u vas. I najbitnije pitanje, da li smo mi weebovi bolji od običnih smrtnika? Pa naravno da jesmo, jer mi pratimo ovu svetu religiju.